Verdacht ben ik aan het spelen. Wat is dat dan begonnen? Ja, als dat zo was, ik niet zelf. Suret nomor. Dark Trumps, Dex.
Direktif orta. Yektim! Yerkin dur! Mereki bugün biz yıldağı boyunca, bükül Kazakistan boyunca birinci Nauruz balılardı korkau günü yani azamattı korkansız günü bol esiptenilet. Bu da Mereki'nin bir türü yani ömür bolğandan geyin, ömür sürgünden geyin biz kavuşsuz şaralardı, kavuşsuz jağdaylardı biz орындауымыз керек, білуіміз керек. Ол аяқ астынан болатын жағдай, білесіңдер. Аяқ астынан біреу мертігіп жатады. Климат, табиғаттың жағдайы болады, мінекей. Оның барлығы айтып келмейді. Сондықтан да біз барлық жағдайды білуіміз керек күнделікті. Бұл күнде кездесетін жағдай. Әрбіреуіміздің басымызға келетін жағдай. Сондықтан да бұл беталды бір күн арнап беріліп отырған жоқ. Сондықтан бұның мағыналы, өте мағынасы өте зор. Мінекей бүгін шықтық, мінекей мектеп болды, бірінші ауысым болды. Мен бірінші шыққан. Мына жерде бірінші этаждан шыққан, бірінші 9-а көрінеді, екінші шыққан 8-а, үшінші шыққан 4-ші А, 4-ші А, 10-ші А. Ал үшінші этаждан 9-а ең соңынан келді жаңа. Ең соңынан асықпай тіпті. Айтқаннан кейін айтып өмір уақытында нету керек қой, шығу керек қой. Біз барлық этаждағы шығу несін біз 9 минутке белгілеген болатынбыз. Осы 9 минутте шығып болдық. Яғни біз мақсатымызға жетіп орындап біттік. Сұрақтарыңыз бар ма? Онда боссыздар, үйлеріңізге қайтыңыз.